إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Katriem parmi bann zikr ki vinn avek nou, ser frer, apre avoir ki nou finn rekonet ki kan Allah subhanahu wa ta'ala anvi de nou, pena personn pou kapav anpese. E li, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li anvi priv nou, pena personn pou kapav donn nou. Pena ni nou larzan, pena ni nou stati ki pou kapav fer nou gagn kiksoz. Enn ti kiksoz an parantez, zot pou trouv ki, ofet, kan nou get li dan liv, paz 3 an-o, nou regagn tahlil, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Se enn erer ki'nn glise dan prepare, dan inprime. Donk sa tahlil la, li pa revini ankor la. Deza ena li lor le debi. Ki vinn avek nou aster, se katriem, kan lapersonn dir, لا حول ولا قوة إلا بالله. Pran li an lord aster. Namaz obligatwar fini, ou fer trwa fwa istighfar. Answit, اللهم أنت السلام. Answit, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Kan mo'nn rekonet tou kiksoz apartenir a li e tou eloz pou li, toutswit mo dir, اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. O Allah, pena personn kapav anpes kan twa to done, e pena personn pou kapav donn kan twa to anpese. E pena okenn fami, pena larzan non ki profitab. Ki vinn zis apre, se enn de bann parol, alhamdulillah, nou konn li. Kouma nou dir, depi nou dan maktab, dan madrasa, tipti nou'nn aprann li. Me selman nou bizin konpran sa mo la, sa fraz la, ki li reprezante. Se kan nou dir, لا حول ولا قوة إلا بالله. Kisannla parmi nou pa konn sa? Ki vedir sa? Nou get so tradiksion literal, لا حول. Al-hawl, li vinn de mo hala, ki vedir sitiasion. Nou pa dir get so halat enn kout. An arab, nou pa dir كيف حالك. Vedir ki to hal, ki to sitiasion la. Kan nou dir لا حول, vedir pena okenn sanzman dan enn halat, dan enn sitiasion. ولا قوة. Quwwa vedir lafors. Vedir pena okenn sanzman, pena okenn lafors, إلا, exsepte, بإذن الله. Get lafin la. بإذن, par lapermision Allah. An dot mo, ninport ki kiksoz ki ou panse kapav for, kapav, zot bizin kisannla so permision pou kapav sanz enn kiksoz? Allah. Kone kan nou pe dir sanz halat, sanz sitiasion, dan ninport ki sitiasion sa. Avan nou vinn plis, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan azan done, repet apre muazzin. Parey, الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن، me selman zis kan dir nou, حي على الصلاة, vinn ver namaz. Ki mo ti deza pe fer la? Mo ti pe fer namaz la, mwa. Swa mo ti pe travay, swa ninport ki kiksoz ki mo ti pe fer. Pou mo resi sanz sa halat la, sanz sa sitiasion la, mo vinn enn dimoun ki reponn lapel la, mo bouze, mo al ver masjid. Mo bizin kisannla so led la pou mo gagn kouraz la? Mo bizin Allah so led, frer. Ou le konpran li dan enn lot fason, ena dimoun res akote ar masjid. Ena sink kolonn lao, ena kat oparler lor sak kolonn, li fer ou 20 oparler. Ou kapav dir li pa tann حي على الصلاة، حي على الفلاح. Me eski li reponn? Me ena dimoun malad, plis ki 60 an. Ninport lapli, soley, hayya ala salat, hayya ala falah, kot li ete? E li lor sime, dousman, dousman, li pe vini. Kouma ou kone koumsa? Kot li gagn lafors la? Samem dimoun ti bizin al dispanser kouma, ayo, douler. Me selman kouma azann done, li dir ou douler. Me kot ou gagn lafors la? Lot la, li, ou pou trouv li al gym, ou pou trouv li al, ou get li, ou pe trouve li ena lafors. Pa sa lafors la ki pe demande la. Sa lafors ki fer twa kit to pasion pou vinn obeir Allah. Enn lot lafors, sannla la. Sa enn lot lafors, sa. Kouma nou dir li sinp, sa lafors ki fer mwa pous mo kouwet dan gramatin pou mo leve, mo vinn fajar. Enn lot lafors, sa. Sa vie dimoun la, kanmem, kouma nou dir, ki groser li ete avek laz, me selman li reste pous so dra lor li, li vinn namaz, wi, non? Me kot li gagn sa lafors la? Illa bi idhnillah. Allah ki done sa. Vedir pena okenn sanzman dan halat ki nou ete, dan sitiasion ki nou ete. Exsepte nou bizin koudme, nou bizin lafors, nou bizin led kisannla? Allah. Ninport ki kiksoz. Pou nou pli konpran li, aster, ser frer, nou get ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou lor la. Li dir nou koumsa, parmi bann kunuzil jannah. Kunuz vedir trezor. Parmi bann trezor jannah, se qawlu la hawla wa la quwwata illa billah. Reget li aster. Enn trezor se kwa? Enn kiksoz ki ou gagn li sak kwin sime? Deziem, kan pe dir ou enn trezor, ena enn zefor ki vini alaryer pou al rode, wi, non? Parski noumem nou pa dir lasas o trezor, bizin al rode sa. Trwaziem, bizin fouye, wi, non? Trezor kouma ou vini, ou trouv li devan ou sa, oubien ou bizin fouye? Vedir demann zefor tou la, wi, non? Li demann letan, wi, non? Answit, letan ou gagn li, li enn kiksoz ki ena valer, wi, non? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, sa parol la, la hawla wa la quwwata illa billah, ki ete sa? Se enn parmi bann trezor jannah. Imazinn ou jannah. Imazinn ou so trezor aster. Ou kone kifer, ser frer? Parski parmi bann kiksoz ki, alhamdulillah, Allah mem donn nou sa. Allah mem met sa devan nou. Me selman nou al oubliye alaryer ki ena. Nou pran lexanp. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dan Surah Al-Isra, premie ayat, li explik nou levennman de Miraj. Kan li dir nou, "Subhanalladhi asra bi abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Glwar, li san defo, selwi ki'nn pran so serviter depi Masjidil Haram, depi Makka, li'nn amenn li Masjidil Aqsa, dan lanwit. Letan nou get sa, nou dir, "Subhanallah, li'nn fer sa?" Wi. Dan enn sel lanwit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki'nn fer? Li'nn pran Masjid Al-Haram, Makka, li'nn al Masjid Al-Aqsa dan Palestinn. Li debout kom imam, tou profet inn debout alaryer li, zot inn fer de rakat. Li pran depi Palestinn, li al lor setiem siel. Dan enn sel lanwit la, li re-retourne. Li re-retourn dan enn fason ki kan li pe retourne, li trouv enn karavann pe pase. Li lao avek Bouraq, avek Jibril alayhi salam, li pe pase li. Li get bann la anba. Letan ariv Makka, li dir bann la koumsa, dan enn sel lanwit li'nn fer sa. Li dir zot, e dan kelke zour pou ena enn karavann pou vini, demann zot si ariv zot tel levennman lor sime. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lao pe get zot anba. Letan bann la rantre, poz zot sa kestion la, zot dir, "Wi, ti ariv nou sa." Kouma zot kone? Wi, alepok la, pena mesaz, nanye la. Kone letan ou ekout sa evennman la koumsa la. Nou ena lafwa, nou ena krwayans ladan. Nou kone, wi, li'nn pran plas. Ou pa dir, "Subhanallah." E Allah, me se enn minit. Enn minit. Avan Allah fer sa, li pa bizin enn lafors ki personn pena pou li kapav fer sa? Se pa lafors Allah ki manifeste dan tou kiksoz? Se pa kapasite Allah ki nou trouv avan la? Pou sort Makka al Palestinn, normal, mem si ou dir ou transpor, li pou fer ou 5 er tan, ale retour fer ou 10 er tan, finn ariv gramatin. Aster al lor setiem siel. Me selman, Allah inn fer sa dan enn sel lanwit, ale-retour, wi, non? Ki vinn avan la? Subhanallah oubien la hawla wala? Ki kalite kapasite Allah ena? Ninport ki kitsoz, demin ou al lamer, sipa kwa, ou pe get soley leve, ou get sa, ou get sa bote la, ou dir Subhanallah. Me avan Subhanallah, pena kapasite Allah ki linn kre sa lesiel la, ki linn kre sa soley la? Ena so lafors ki vinn avan. Demin ou gagn enn faver Allah, ou pa dir Alhamdulillah. Demin ou ti malad, ou regagn ou lasante, ou pa dir Alhamdulillah. Me avan Alhamdulillah, pena kapasite Allah ki'nn tir ou depi lamaladi, inn fer ou vinn bien. Sa ki vinn avan. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, se enn parmi bann trezor Jannah. Parski tou kitsoz ki ena, nou terminn lor la. Jannah se kwa? Enn paradi, enn minit, enn minit. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala finn prepar dan Jannah sa ki lizie dimoun pa'nn trouve, sa ki zorey dimoun pa'nn tande, sa ki zame inn pas lor zot leker. Vedir zame zot inn panse sa pou exist. Allah inn prepar sa dan Jannah. Ser frer, kan Allah finn kre Jannah, avan ki li kre Adam alayhis salam, kone ki lepok nou pe koze la? Li kre sa Jannah la, get azordi, azordi, avek lateknolozi, konbien kitsoz zoli ou trouve. Me selman li reste ki kan ou ti kapav zoli, dan Jannah ena pli zoli ki sa, wi, non? Kan dan Jannah finn ena pli zoli ki sa? Kan lor later inn pare, answit Allah inn fer update laba, oubien avan mem inn fini met sa bote la? Me ki kalite linn prepar sa Jannah la? Ki li kone lor later ki pou ena, ki linn prepar li enn fason ki insan zame pou inn trouv sa kalite bote la lor later. Ki vinn avan la? Subhanallah, Alhamdulillah, oubien la hawla wa la quwwata illa billah? Ki vinn avan la, frer? De la ki nou al konpran kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, se enn parmi bann trezor de Jannah. Parski kan enn personn finn konn kapasite so Rab se kwa, ser frer, nanye li pa pou trouv difisil. Nanye li pa pou trouv gagn anbete. Parski mo Rab vreman, nanye pa kapav fer li per. Parski tou kitsoz bizin so led. Illa bi idhnillah. La hawla wa la quwwata illa bi idhnillah. Sa se katriem kitsoz kan enn dimoun fini fer namaz. Letan li pe dan so bann azkar ki li pe lir, li asize, li reflesi lor la. La hawla wa la quwwata illa billah. Ou a dir ki kan li pou al travay la, kan li pou al kontign so travay, kan li pou retourn lakaz, sa kontign manifeste lor li. Ena enn lafors, ena enn kapasite ki zot tou an bezwin de sa. Se kisannla so lafors, kisannla so kapasite? Allah. E sa res avek li pou ninport ki sitiasion, li kone sel li ki vreman pou kapav ed li, ser frer, se zis selwi ki ena, ki zot tou pe bizin li. Si zot tou pe bizin li, be kifer mo rod enn kikenn mwa? Mo al direk avek limem. E inshallah, lindi nou kontigne. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.